Bot na mi dinhi sa may balanghoyan. Muni gitawag og balanghoy. Sa pagilang ngalan sa balanghoy nay? Kamuting kahoy. Kamuting kahoy og banggala. Muna ang bukid. Ikan may to silong. Mga girls, mga guys. Upiting hanga ka. Ayun yung lantaw akong naong. Kaya basig ilong rin yung malantawan. Oo, kung kinsay mo order o Saba. cassava cake. Banggala Make po it very nilungag. special to you. Hoy, nilungag po. Og puto balanghoy. Puto. Pwede po mo palit mo dito sa Samoa og Aman mo magpalitan og banggalan. balanghoy nga raw. Wala, mo pa ni pagsugod, brother. Mas market. So tara si Albert. Sukas-sukas. Ay, dagang baligay market oy. Wa mo ka luyo sa kuan ba? Mani among boss, mahal. Bye-bye. Katong daan Hi, nga kuan. bye. Mani among manager. Hi. Luyuan ang Kat-kat og bukid na po, digsuon. Ison. Okay, para walay kubid. Kuan man kanang Hangan tagbayabas. kontrata na daan. Habog pa ni sa kuan. Habog pa sa agad-agad. But, bye. Wa man na mo ma-harvest. Bye-bye. Bye-bye, Bert. Bye-bye. Bye.